Ok, nyob zoo na. Cia los ua laj na. Los xwm, tsov, Lub teb chaws no tsis tau noj tsov li na. Nyob ntawd, nyob ntawm no. Peb Hmoob teb chaws no peb li. No peb los ze kawg no na. Muaj tej no. Ab, mas koj lub npe ne puas? Ces kuv yuav tsis muaj koj hu me ab na. Koj txhob xav li cas na. Peb mas peb ua ces peb mus ntsia qos ces kuv tseem nco ntsoov thiab kuv muab koj hu. Koj txhob xav li cas na mog. Poj niam, ob hnub no peb twb mus nuv ntses nrad. Sib twg ua leej twg xub xub nkag ces twg laij. Laus tshiab na, neb twb los nuv ntses ne, peb kuv na, tiam sis mas peb tsis tau sib Xam xaj. Xam xaj. Koj tsis nco qab peb mus nuv ntses na ntag, neb twb tuaj nuv ntses ne. Txawm yog mas koj tsis paub mas. Yuav sib yuav los tsis tau yuav? Sib yuav los ces tseem tsis laus lawm. Ces neb twb tuaj, neb twb nuv ntses, kuv, peb twb nuv ntses ua ke ne. Yog niam laus, tsis yog kuv lam tau lam has, kuv mas koj mloog kom tas tso, kuv ntag koj tsis yog kuv lam tau lam qhuas ces kuv lam has, mas koj tus txiv, yog kuv hais tias koj tus txiv na, neb twb los nuv ntses ze ntawm peb, ces kuv twb tsis cuag Yij Ntxawg Luj thiab na, kuv tuaj pem uas ze pem mus los pem tuaj pem ces peb los nuv ntses ze ntawm peb ces peb mas peb tsis tau paub koj, tiam sis mas qhov no mas kuv thov kuv qhia qhov tseeb na ces neb los no mas tsis sab tid ces tej tias koj yog hu, hu yog ua niam ces niam yawg ces na, mas kuv hais li no koj ua niam laus koj tsis paub tias koj tsis paub peb tiam sis mas peb paub koj. Hmo no wb mus tiv